Hola, ¿qué tal? Muy buenos días. Mi nombre es Leonidas Orellana. Soy profesor del Centro Educativo Integral Adulto Sella Caldera, profesor de la especialidad técnica de construcciones metálicas. Este video está siendo elaborado para los alumnos del tercer nivel TP, en especial de las asignaturas de mecanizado en construcciones metálicas y preparación y planificación de la superficie. Ya nos encontramos trabajando en el tercer trimestre de esta entrega de material de apoyo que semana a semana hemos estado subiendo, y para este tercer trimestre vamos a trabajar con una unidad nueva que es la unidad de tecnologías de la soldadura, en donde vamos a tratar de ver lo mayor posible de las nuevas tecnologías que se están utilizando en lo que es la soldadura. Y para empezar, vamos a conocer una soldadura diferente a la que hemos estado trabajando, que es la soldadura de arco eléctrico. Ahora vamos a conocer un poco más de lo que es la soldadura TIG. Y para ello nos vamos a apoyar con un pequeño video de el canal Aprender Cada Día, donde nos explican detalladamente de qué estamos hablando. Vamos a verlo un poquito. Bueno, este es el video. Deberán observarlo desde la página YouTube. Lo que estamos realizando es una vista previa. Eh, Aquí en la parte inferior adjunto el link para que lo puedan observar desde la página YouTube. Así como también vamos a ver otro video que habla también de otro tipo de soldadura. Está bastante similar a la soldadura TIG, pero tiene sus diferencias, que es la soldadura MIG y la soldadura MAG. Vamos a hacer una vista previa del video. Bueno, esa es una vista previa del video que también deberán observar desde la página YouTube. Deberán observar ambos videos para poder desarrollar la actividad número 11 o guía número 11 de esta unidad nueva denominada Tecnologías de la Soldadura. A la vez, en esta parte inferior, les adjunto el link de este segundo video. Ambos son del mismo canal, Aprender Cada Día. Está son bastante buenos los videos, con hartos detalles necesarios que debemos obtener para entender mejor este sistema de soldadura. Entonces, chicos, haciendo un breve resumen para esta semana, deberán observar ambos videos, lo que es la soldadura TIG y este que es de la soldadura MIG y MAG, y resolver las preguntas que estarán asociadas a estos dos videos. Eso sería para esta semana, alumnos. Espero que este video les sirva. Se despide. Hasta la próxima, profesor Leonidas.